A few – несколько. A little – немного. A lot of – много. A great deal of – много, полно. A good deal – много. As a rule – как правило. As a result – в результате. As a matter of fact – собственно говоря. At a speed of – со скоростью. At a time when – в то время, когда. For a while – на некоторое время. For a long time, for a short time – в течение долгого времени, в течение короткого времени. In a low voice, in a loud voice – тихим голосом, громким голосом. To be in a hurry – спешить. To go for a walk – идти гулять. To have a cold – быть простуженным. To have a good time – хорошо провести время. To have a mind – намереваться. To have a look – взглянуть. To have a smoke – закурить. To have a rest – отдохнуть. To take a seat – сесть. To tell a lie – солгать. It's a pity – жаль. It is a pleasure – с удовольствием. It's a shame – какой позор. What a shame – какой позор. By the way – между прочим. In the morning – утром. In the afternoon – днем. In the evening – вечером. In the country – за городом, в деревне. In the past – в прошлом. In the present – в настоящем. In the future – в будущем. In the distance – вдали. In the plural – во множественном числе. In the singular – в единственном числе. In the street – на улице. Just the same – то же самое. On the one hand, on the other hand – с одной стороны, с другой стороны. On the right, on the left – справа, слева. On the whole – в целом, в общем. Out of the question – невозможно, исключено. The other day – на днях, по отношению к прошлому. The day after tomorrow – послезавтра. The day before yesterday – позавчера. To go to the theater – the cinema. Пойти в театр, кино.
To go to the country. Уехать за город. To pass the time. Проводить время. To play the piano, guitar, violin. Играть на пианино, гитаре, скрипке. To tell the truth. Сказать правду. To tell the time. Сказать, который час. To the right. To the left. Направо, налево. What is the time? Который час? To ask permission. Просить разрешения. To be in bed. Лежать в постели, болеть. To be at home. Быть дома. To be at school. Быть в школе. To be at table. Быть за столом, за едой. To be in town. Быть в городе. To be on holiday. Быть в отпуске. To declare war. Объявлять войну. To go by water, air, sea, land. Передвигаться водным, воздушным, морским, сухопутным путем. To go home. Пойти домой. To go to bed. Ложиться спать. To go to school. Ходить в школу, учиться. To go to sea. Стать моряком. To go to town. Поехать в город. To keep house. Вести хозяйство. To leave school. Закончить школу. To leave town. Уехать из города. To make haste. Торопиться. To make use of. Использовать. To play chess, cards, football, tennis, hockey. Играть в шахматы, карты, футбол, теннис, хоккей. To take care. Заботиться. To take part. Участвовать. To take place. Происходить. To tell lies. Говорить неправду. At breakfast, at dinner, at lunch, at supper. За завтраком, за обедом, за ланчем, за ужином. At hand. Под рукой. At home. Дома. At night. Ночью. At peace. В мире. At present. В настоящее время. At school. В школе, на занятиях. At sunrise. На рассвете. At sunset. На закате. At table. За столом. At war. В состоянии войны. At work. На работе. By air. По воздуху. By chance. Случайно. By mistake. Ошибочно. By name. По имени. By night. Ночью.
By phone – по телефону. By post – по почте. By train, tram, boat, bus, taxi. Поездом, трамваем, пароходом, автобусом, такси. In conclusion – в заключение. In debt – в долгу. In detail – подробно. In fact – действительно. In mind – мысленно. In time – вовремя. In trouble – в беде. On board – на борту. Arm in arm – рука об руку. Day after day – день за днем. Day by day – изо дня в день. From beginning to end – с начала до конца. From left to right – слева направо. From morning till night – с утра до вечера. From town to town – из города в город. From time to time – время от времени. Hand in hand – рука об руку. Side by side – рядом.